Danai 4 du lam mayan KIA masat 2 dap ba masat 43 dap dung ginra, Laksan Danai ginwang daw, Kawng Ra Ninghtawn, Tingkawng mare makau kaw March 18 ya shana de hkying 4 manit 10 aten daram kaw nna, hkying 5 aten daram du hkra KIA hte Myen hpyen dap ni gasat gala byin ai lam na chye lu ai. Jahtu Zum mare kaw dap jung shara jahkrat nga ai Myen hpyen dap Hkalaya 238 ni kawn, KIA ni nga ai shara de hpyen shamu shamawt htu shatut lung wa ai majaw, KIA masat 43 dap nawng dap dung hpyen hpung ni hkap shingla gap gasat ai kawn gasat poi byin wa ai lam, dai ginra na salang langai tsun ai. Hkela ni mung, grai na shamu shamawt hkawm ai lam gaw, n nga hkam ma ma, grai nga hte na hkela hkap taw bu rim ai, nga taw nga ga nga ya law hte, hpe pwi sa hkawm mu mada, dai na wa hku na nga hkawm ai maram gaw, maram gaw n nga shi ai ya. Ni byin ai wa ndai ya ni, lu de la lung wa ai mawtaw, gaw, tawn ai, dai mawtaw lung wa shaloi, dai gaw hkam jem na ndai matsan byin ai dapru re ai. Myen hpyen dap maga na gaw KIA ni nga ai shara de hpyen shamu shamawt ai lam ni naw nga ai sha n-ga, March 19 ya shana de hkying 10 aten daram hta mung, hpyen nbungli lahkawng hte Danai 4 du lam mayan hkan gin shamu shamawt hkawm ai lam ni mung nga ai re hpe chye lu ai. Lai wa sai March 15 ya shani hta mung, Danai 4 du lam mayan na mare kahtawng rai nga ai, Jahtu Zup mare makau, Tsamya mare kaw KIA masat 14 dap dung kata na hpyen hpung ni hte Myen hpyen dap ni gasat poi byin ai lam mung nga sai hpe chye lu ai.